Karbi Rong Asar Amei atum pen kachesong kapangtang ponthuji aphan Taralangso along mei kangni pon. Diphu Judicial Court Campus along ta National Lok Adalat kapaman pon. Rongbonghat along Karlitang Raidang Ingti akumlin KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpu asai kedeng pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arju pon senang. There niphai 12 arni Karbi Rong Asar Amei mate KRAA atum pen Diphu Taralangso Singmirjeng achetai along mei ingni pon. Laso amei along rong asar atum pen kehang pon kachesong bom Traditional Village Development Council, Village Court lapen paragraph 2 lapen sub paragraph 7 aron ateng pen KAAC kilik aphan akimi electoral roll kaselamji aphan ahiring tangkring pen kachesong ponthuji aphansi pini laso rong asar amei along kachingvai ponlo pusi 24 Plus Organization Convenor Ratan Terang pen pherangke athengno ningje pon. Paragraph 2 sub para 7 ateng pen jitu electoral roll ka-prepare, halaso a-rules abang non anta patang terek, halaso aputhaksi kengkam deng ponpo. Number 2 abang ke lalo Traditional Village Development Council, jitu Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan la aron kapasilam laso aputhak lo, lapen ke isi abang ke Village Court aputhak, laso akachesong aputhaksi nelitum kadokave kengkam deng pon. Ladak tongsekot sar amei atum kachetongji athe ke lahelo. Ke kevangjilang kosonsi la kachesong amede kosonsi pathe ponji ma halaso aputhaksi pini chingvai ponlo. Lapen ke non Lapen non KAAC MAC kilik ahut party chipupe pin pen kilik karjapdun abangphu aphan lang pame pensi vote kejokdunji aphan laso amei along cheparai ponlo pusi Ratan Terang pen ningje pon. Aphrang kevangjilang ahut koson kopi a-stand si doji ma halaso aputhak pini pen laso kachesong amede pini pen pa-clear pon. Lapen ke ethe alam abang ke lalo, laso aputhak along abang ke non kevangjilang MAC election ahut pusitame ladak abang ke party alam langdamdedetji. Rong asar lapen ke la song 24 atum kachesong a-movement aputhak komat masi kekroi selected halatum aphansi rapdun chotji lapen ke laso kachesong amede ke ansose pathe ponji pu aphansi non chesik chedang ponlo. Lapen Vaidak alam kechengsi alam abang ke Court along an kapale bimuchot alam kilamphong chingki chethan pen kapajutsi aphan ningkan 1 pen 3 aningkanvang ta National Lok Adalat paman pon. Lasonsi There niphai 12 arni India adangpi along ta National Lok Adalat paman pon. Laso ateng pen pachetongdunsi Judicial Court Diphu Campus along ta paman pon. Bangso Judicial Court Diphu Campus along pangrumpet pen 601 an a-case long ponlo. Laso angbong pen phan 50 anke pachun ponpo. Bonta non aphong kechun un-e ke mo arni kaprek pachun ponpo. Athe National Lok Adalat pardet ta State Lok Adalat ta dothuji pusi Secretary and Judicial Officer District Legal Service Authority Karbi Anglong District Nagib Ahmad pen pachini pon. Laso National Lok Adalat along kacholangrem murder case lapen lamki lamphong kethe heihui abangke jokponpe puta alangli pen pachini ponthu. All India basis National Lok Adalat চলি আছে আৰু আমাৰ জিলাতো, কাৰ্বি আংলং জিলাতো নেশ্যনেল লোক আদালত ৰাতিপুৱা 9টা বজাৰ পৰাই আৰম্ভ হৈছে। এই লোক আদালতত আমি কাৰ্বি আংলঙত কোৰ্ট কেছেছ 601, 601টা আমি কোৰ্ট কেছেছ আমি লৈছোঁ। এই কোৰ্ট কেছেছৰ ভিতৰত কম্পাউণ্ডেবল কেছেছ বুলি কয় আৰু motor vehicle act cases. সেই কেছসমূহ মিলাই পেলাই 601টা, 601 কেছেছ কোৰ্টৰ পিনৰ পৰা লৈছে, আজি ডিছপ'জ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিব। আৰু pre litigation cases, bank, APDCL, BSNL, সিহঁতে টোটেল 1401টা কেছেছ আজি লৈ পেলাই আহিছে। টোটেল বেংক নটা আছে, প্লাছ APDCL, শুনিছোঁ, য'ত মানে pre litigation cases চলি আছে। তো সিহঁতে টোটেল 1401 কেছেছ সিহঁতে, response is very good, বহুত মানুহ আহিছে ৰাতিপুৱাৰ পৰাই আৰু মেক্সিমাম এফৰ্টছ দিয়া হ'ব যাতে মেক্সিমাম নাম্বাৰ অফ ডিছপ'জেলছ হয়। এতিয়ালৈকে আমি খবৰ পাইছোঁ যে ডিছপ'জেল ভালেই হৈ আছে আৰু and of the day আমি টোটেল কিমান ডিছপ'জেল হৈছে সেইটো আমি ক'ব পাৰিম। আচ্ছা ছাৰ, এইটো লোক আদালত সেইকাৰণে এদিনে, মানে আমাৰ ইয়াৰ লং এটা কেলেণ্ডাৰ থাকে। ছাপ'জ কেতিয়াবা কোনোবা, কৰোণা ইয়াৰকেইটাত আমাৰ বেছি হোৱা নাছিলে। তো তিনিটা বা চাৰিটা নেশ্যনেল লোক আদালত হয়, সেইটো অল ইণ্ডিয়া বেচিছত হয়। ষ্টেট লোক আদালত থাকে, নেশ্যনেল লোক আদালত থাকে। আজিৰটো কিন্তু নেশ্যনেল লোক আদালত, আজি গোটেই অল ইণ্ডিয়া বেচিছত হৈ আছে আৰু আমাৰ ইয়াতো হৈ আছে, প্ৰত্যেকখন ডিষ্ট্ৰিক্টতে হৈ আছে। চ' তেনেকে আজি দিনটো তাৰমানে লোক আদালতৰ কেছেছবিলাক ডিছপ'জ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম লোক আদালত। ছাৰ, কিমান হ'ব এনে ডিছপ'জেবল? এনেই আমি আগৰ হেৰিৰ পৰা যদি চাওঁ, কেছেছবিলাক APDCLৰ কেছেছ বহুতখিনি ডিছপ'জ হয়, বেংকৰ কেছেছ ডিছপ'জ হয়। চ' আমি আশা ৰাখিছোঁ যে ভাল ডিছপ'জেল হ'ব। What exactly, what percentage expectation? পাৰ্চেণ্টেজটো আমি একদম, Expectation, sir. Expectation is good, more than 50% হ'ব লাগে বুলি pre litigation cases. আৰু কোৰ্ট কেছেছো আমি এক্সপেক্ট কৰিছোঁ যে ভাল ডিছপ'জেলে হ'ব, কাৰণ আজিৰ দিনটোৰ আগত আমি প্ৰি কাউন্সিলিং কিছুমানো কৰিছিলোঁ। যে আগতে তিনিটা বা চাৰিটা ডেটত আমি পাৰ্টিজখিনি মাতি পেলাই কোৰ্টসমূহে তাৰমানে সিহঁতক বুজাইছিলে বা সিহঁতক ডিছপ'জ কৰিব চেষ্টা কৰিছে। তো তেনেকৈ তাৰমানে প্ৰি কাউন্সিলিং কিছুমান হৈছিলে। তো প্ৰি কাউন্সিলিঙৰ পিছত আজি ফাইনেলি তাৰমানে ডিছপ'জ কৰিব চেষ্টা কৰিব। চ' আমি প্ৰত্যেক কোৰ্টে আমি এফৰ্ট দিছোঁ যাতে মেক্সিমাম ডিছপ'জেল হয়। সিহঁতৰ কিছুমান ক্ৰাইটেৰিয়া আছে নিজৰ, তাৰমানে মিনিমাম কিমান তাৰমানে এমাউণ্টলৈকে সিহঁতে এৰিব পাৰে। সেইটো বেংক আৰু APDCLৰ নিজৰ নিজৰ এটা ক্ৰাইটেৰিয়া। তো সেইটো তাৰমানে সিহঁতে ক্ৰাইটেৰিয়া ফ'ল' কৰি পেলাই নিয়ম অনুসৰি সিহঁতে মিনিমাম লেভেলটো মেইনটেইন কৰি কেছকেইটা ডিছপ'জ কৰিব চেষ্টা কৰে। সেই তেনেকুৱাই হয়। আৰু কোৰ্টৰ কেছটো অলপ বেলেগ, সিহঁতে কম্পাউণ্ডেবল কেছেছ। কম্পাউণ্ডেবল কেছেছ মানে যোনবিলাক ছেটেল কৰিব পাৰি, যেনিবা সৰু সুৰা মাৰপিটৰ কেছ, সেই তেনেকুৱা কেছবিলাক কম্পাউণ্ডেবল কেছেছ বুলি কয়। ছেকশ্যন 320 CrPCত থাকে। তো সেই কেছেছবিলাক দুই পক্ষক একলগ কৰি পেলাই, এক পক্ষক নহয় কিন্তু, দুই পক্ষক একলগ কৰি পেলাই সিহঁতে ভলেণ্টিয়াৰলি, নিজ ইচ্ছাত সিহঁতে যে কেছটো ছেটেল কৰে, মানি লয় বোলে আজিৰ পৰা আমি ভালকৈ থাকিম, সেই তেনেকৈ সিহঁতে কেছবিলাক নিজৰ মাজত দুই পাৰ্টীয়ে মিলি পেলাই ছেটেল কৰিব পাৰে। আৰু সেই ছেটেল কৰাত কোৰ্টেও চেষ্টা কৰে, বুজাব চেষ্টা কৰে। এজন এজন কোৰ্ট এপইণ্টেড কনচিলেটৰ থাকে, তেওঁ বুজাব চেষ্টা কৰে, দুই পক্ষৰ নিজৰ নিজৰ উকিল থাকে, সিহঁতে বুজাব চেষ্টা কৰে। চ' চবৰে বুজনিত যদি বুজি পেলাই ছেটেল হৈ যায়, তেতিয়া কেছটো ডিছপ'জ হয়। মই Secretary, District Legal Service Authority. Sir, in কেছত যদি চব কেছটো কিছুমান তাতে সুধিছোঁ মানে, কিছুমান 280, 230 আছে, চব। কাইলৈ নহয়, এইটো অকল লোক আদালতে হ'ব। এতিয়া মানে প্ৰি লিটিগেশ্যন মানে লিটিগেশ্যনৰ আগত। নাই ছাৰ, কেছটো মানে বহুত আছে মানে। তেতিয়া সিহঁতে কৰিব কি, আকৌ নেক্সট লোক আদালতলৈ সিহঁতে ফিক্স কৰিব পাৰে। For the next year, sir. Next year নহয়, বছৰটোত পাঁচ, ছয়টা, সাতটামানো হয়। চ' ইয়াৰ পিছৰ মাহত আকৌ ষ্টেট লোক আদালত আছে, সেই লোক আদালতত পেলাব পাৰে। তাৰপিছত নেশ্যনেল লোক আদালত আছে। চ' অলমষ্ট মানে এমাহ বা দুমাহৰ মূৰে মূৰে মানে লোক আদালতবিলাক হৈ থাকে। So this is state Lok Adalat? This is national Lok Adalat. National. So as per the calendar, in the next month there is a state Lok Adalat. So those cases which are not disposed of today, সেই কেছেছবিলাক আকৌ fix কৰিব পাৰে next month-ত state Lok Adalat. So it's up to the bank or that organization whether they will fix in the next or they can file litigation. They can file litigation also because they will give some efforts. Primarily, they will give some efforts. If not in one Lok Adalat, they will take it to the second Lok Adalat. Even after giving repeated efforts, if the case is not settled, then they will send it for litigation to the court. So that is the usual procedure. They also try their best to settle the cases prior to litigation, that is in pre-litigation stage. So if the case is settled in pre-litigation stage, that is well and good. And after giving all the efforts, তাৰপিছতো যদি the case is not settled, then it will be sent to the court as a litigation. যেনে গ্ৰিভিয়াছ কিছুমান case থাকে, যেনিবা murder, rape, সেইবিলাক অফেন্সেছ কিন্তু কম্পাউণ্ডেবল নহয়, ঠিক আছে? কম্পাউণ্ডেবল কেছেছৰ লিষ্টখনত সাধাৰণতে এনেকুৱা কিছুমান কেছ আছে যোনবিলাক মানে অলপ সৰু সুৰা কেছ আৰু সৰু অফেন্স, তাৰমানে যোনখিনি আমি সহজভাৱে আপোনালোকক বুজাব হ'লে সেই কেছেছখিনিহে আমি অকল কম্প্ৰমাইজ কৰিব পাৰোঁ আৰু সেই কম্পাউণ্ডেবল কেছেছখিনিহে আমি লোক আদালতত ল'ব পাৰোঁ। আৰু কম্পাউণ্ডেবল কেছেছৰ বাহিৰা কেছখিনিক নন কম্পাউণ্ডেবল বুলি কয়। ঠিক আছে, নন কম্পাউণ্ডেবল কেছেছখিনি আমি লোক আদালতত ল'ব নোৱাৰোঁ। সেইখিনি তাৰমানে যেনিবা ৰেপ, তাৰপিছত NDPSৰ ড্ৰাগছৰ কেছ, এই এনেকুৱা কিছুমান কেছ আছে যোনবিলাক তাৰমানে অলপ মানে গ্ৰিভিয়াছ টাইপৰ আৰু তাৰমানে সেইবিলাক কেছ আমি মানে লোক আদালতত ল'ব নোৱাৰোঁ। আৰু সেই কেটেগৰীখিনি এটা ছেকশ্যন আছে, এটা ধাৰা আছে, ছেকশ্যন 320 CrPC। সেই CrPCত সেই লিষ্ট আছে, সেই লিষ্টৰ কেছসমূহে আমি আজি ল'ব পাৰোঁ। বিশেষকৈ মাৰপিটৰ কেছ, দুই বন্ধুৰ মাজত মাৰপিট, দুই ওচৰ চুবুৰীয়াৰ মাজত মাৰপিট, আমি মেট্ৰিমনিয়েল কেছেছো ল'ব পাৰোঁ, যেনেকৈ গিৰিয়েক ঘৈণীয়েকৰ মাজত ভুল বুজাবুজিত হোৱা এটা কেছ। আৰু আজি আমি MV Act case, Motor Vehicle Act কেছেছো লৈছোঁ। যেনেকৈ আপুনি ৰাস্তাত দেখে আপোনাৰ হেলমেট নোহোৱা, ন' পাৰ্কিং, তো মটৰ ভেহিকেল এক্টৰ আণ্ডাৰত যিমান কেছেছ আছে, সেই কেছেছখিনিও আমি লৈছোঁ যাতে সেইখিনি ডিছপ'জ হৈ যায়। আমাৰ পূৰা এফৰ্টছ আছে, চেষ্টা আছে মেক্সিমাম ডিছপ'জেল কৰা। হ'ব sir. Karlitang Raidang Ingti alangli inut Karbi akhei aphan kachinghon-ai abangphu, lapen alangli Duarbagori constituency pen batai hini MAC kilik chepahaidunsi, Duarbagori constituency pen kilik kehaidun cheng abangphu chepaman ponlo. Karlitang Raidang Ingti akumlin Duarbagori along kaparjapji aphan local MAC Richard Tokbi lapen KAAC atum pen chingki chethandet pen akumlin keselam patang ponsi There niphai 12 arni laso akumlin ingpu ponlo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pherangke athengno than pon. Laso akumlin kangpu pon ahut aluhi aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Bokajan MLA Dr. Numal Momin, local MAC Richard Tokbi, EMs, MACs lapen Karlitang Raidang Ingti adon arap atum chetongdun. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Alangli Karbi akhei aphan chinghonpik. Lapen alangli Karbi atum ta akhei kangthir, pindeng sumpot kachelok lam, mot choklim pu mathasi alangli kaprek nangji pu alangli ilunsi pati. Alangli Duarbagori constituency pen batai hini lo election kethur, lapen alangli kehai chen abang. Lasi Karbi Anglong arat aphan, Karbi akhei aphan alangli contribution kopik. Lasi alangliphan isi akumlin chini pon dak Karbi Anglong Autonomous Council pen dak local MAC kachingvai pensi alangliphan dak akumlin pi ponlo lapen pu ponlo. Lapen isi asai ding ma ke dak guest house ni, pini dak guest house. Lapen ke kaprek kaprek asai angdeng dopik lang dak. Hala Dolamara along tovar pen chenglok, RCC bridge lok ta throk dulok tangtang. Lahai belek belek asai angdeng dopik lang. Nangtum nangtum nong det nong. Dei, bini mata. Nelitum, alanglitum aphan choro parlo, je pini arni anke Raidang Ingti aphan nahok le klem pipe seta ladak Duarbagori along ke alanglitum at least je Raidang Ingti ta inut keklem pame amonit pu pini pensi laso akumlin pini dak nangthik lo lapen ke pini kangpu pon alanglitum aphan neli choro parlo. Alangli kai alam abang ke pu helo neli kachinidun ateng di pute. Alangli kechengsi MAC lo. Ladak hada halaso abang ke MDC pu. Labang ke Member of District Council. Non abang ke MAC pulo. Lasi alangli hang abang alangli chenglo lo. Halaso abang ke APHLC pusi a party gothon lo. Laso APHLC a meaning abang ke pu helo All Tribal Hills Leader Conference. Alanglitum ta chini tahai lo. Lapen alanglitum halaso. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta.